Mudah-mudahan nggak ada lagi, Dap ya. Ya nggak? Tidak. Gue yakin udah kagak ada nih tahun ini. Masa sampai sekarang ngikutin lagi? Nggak mungkin kan? Heeh, nggak mungkin. Rumahnya tawon. Bala-bala buka-buka, bala-bala buka-buka. Keol, keol, goyang, goyang, goyang. Habrak, habrak, bus. Wah, kebuka. Wah, banyak sekali emasnya. Aku bisa kaya nih. Iya sih, kita jago banget bisa kayak gini ya. Iya, kita jago banget. Terus kita bisa apa? Nari-nari. Kok pintu goanya terbuka? Pasti ada orang di dalamnya. Kita kan punya paspor. Paspor. Password kali. Udah kita masuk aja, kita cek. Heh! Jangan coba-coba mencuri. Jangan kabur. Ikut dia aja di sini. Jangan bergerak kamu. Haha. Lu diem di sini, bahaya kalau lu kasih tahu tentang harta di goa ini. Awas. Yaudah, kita pergi aja lagi. Ayo. Ada toko yang kita mau curi. Be, gimana? Ini udah malam. Ali sama Kasim belum pulang juga. Lah makanya Babe lagi nunggu di sini duduk. Duduk begini cari, Kek. Ya elah si Nya. Mereka berdua kan lelaki, berdua lagi. Udah nggak usah khawatir. Ya walaupun berdua, ayah juga tetap khawatir, Be. Telepon, Kek. Telepon pakai apaan? Ulekan. Baya, kebaya. Bisa 3 kali cicil. Pagi, siang, sore. Dagang mie ayam, mie kepanjangan. Ah, ilah. Aduh, siapa nih? Ah? Aduh, mabok. Aku di mana? Semalam berbuat apa? Siapa nih? Lu ya? Iya, Po. Maaf, Po. Aduh. Maaf, maaf, maaf. Ngapain lu nendang-nendang? Segala duduk aja lagi lo, nyari botol kosong lo. Iya, Po. Ayo mau beralih aja, Po. Kalau aku terus, Po, jual kerak telur. Aduh. Laku-laku. Heeh. Gimana kalau lu ikut usaha kebaya MLM aja? Itu gimana caranya, Po? Gampang banget caranya. Kalau lu beli kebaya, ajak 2 orang temen, lu dapet kerudung cadar. Eh, B. B. Waduh, kebetulan nih. Iya. Aduh. Ini ngomong-ngomong, Pade lihat anak ayah kagak sih si Ali? Anak Babe? Nggak ada, Be. Habis tinggal kuahnya doang. Emang bakso? Oh iya. Bocah anak ayah si Ali. Mereka pada kemana? Kita kagak lihat. Nah justru itu kita kagak tahu. Takutnya dia ke goa dalam hutan. Hah? Ke goa? Ngapain? Nyari jangkrik? Kan di goa kan ada harta simpenan hasil perampok. Hah? Yang bohong lu? Yang benar? Ih, kamu kenapa ngomong-ngomong segala ada emas? Ih, kan rahasia. Aduh, maaf nih. Ini sebenarnya rahasia kita. Cuman karena bini ayo udah keceplosan ngomong, ya udah deh, terlanjur ayo kasih tahu. Jadi begini, kemarin itu si Ali pergi ke goa. Nggak taunya di dalam goa tuh banyak emas. Banyak emas. Ini ayo pakai nih. Lah, kok lu pakai? Atuk doang. Mau atuk, uang iga, kagak boleh. Ntar fingerprinter kita ada di situ, sidik jari. Fingerprint? Nah, iya, itu maksudnya. Ini beneran gelang dari goa nih. Bener. Coba, coba. Jangan megang-megang. Ayah agak asik. Agak asik. Ya udah bang, ayo dah kita bantuin nyari si Ali sama si Kasim. Menang kita dapat emas. Kaya. Mohon maaf nih, ayah kagak bisa ikut ke sono. Maklum, kaki lagi nyer-nyeran. Asam urat kambuh, ye. Kagak ngapa-ngapa, Be. Biar ayah sama Bang Bowo aja. Benar, Po. Tapi nitip dagangan dulu nih. Kalian udah dagangin. Oh iya, Pok, maaf ye, ayah kagak bisa ikut. Soalnya ayah mau ngurus Babe, kan Babe lagi sakit. Gak apa-apa deh. Udah deh. Ya udah, Babe di rumah aja dah. Ya, Be. Ini sih ya, Be. Ini sih, Be. Ya. Ini orang dagang apa sih berat amat? Emang lu tahu jalan ke hutan, Wo? Pernah tahu sih di gua ada hutan. Tapi pan, pintunya ketutup batu. Batu gede. Batu baterai, pakai nanya lagi lu. Batu baterai. Tapi kalau kita nyari tuh anak gua, malah kita ntar yang kesasar. Gimana tuh anak gua ya? Tahu lu dong. Ini enggak lu kantongin enggak? Pak Umi, Babo, ada apa nih? Kebalik, harusnya kita yang nanya. Lu lari-lari begitu, kenapa kayak dikejar-kejar sama setan? Tadi ayah habis berantem laba-laba. Ah, lebay banget. Laba-laba tinggal dipites, mati tau gak lo? Bang, laba-laba besar raksasa, Bang. Wah, kecil, bukan raksasa maksud lu? Udah, nggak apa-apa, Pak Umi. Yang penting udah kabur tuh laba-laba. Oh, udah kabur. Mana itu si Kasim? Kan tadi berdua. Nah, itu tuh. Bang Kasim tadi kabur duluan nggak untuk mana? Ah, Mimi, yuk kita cari. Ayo, kasihan dia. Makan tuh. Ah, Jalan ke goa masih jauh. Masih, tapi kita lewat jalan pintas aja ya. Emang di gua ada mas nih? Ada, kemarin ayah mau ngambil sama Kak Kasim. Keburu diserang laba-laba. Apa sih lu? Lu pada mau kemana sih? Om Dak, ngapain sih ngagetin begitu? Lu ngapain sih, Dap? Lagi nyari burung lovebird. Dapat burungnya? Dapat, tapi masih kecil. Terus dia bilang lepasin aja, kalau udah gue gede gue balik lagi. Oh, perjanjian dua hati, romantis sekali. Dapel, mau ikut kita ke goa nggak sekarang? Dah, ngapain ke goa? Ini nyusul kakaknya dia si Kasim. Katanya dia mau ke goa emasnya. Hah? Goa emas? Iya. Emang ada beneran? Gue kira hoax. Ini si Ali udah ngambil emasnya di goa. Tapi kan jalan masuk ke goa ditutupin sama batu. Udah, nggak apa-apa ya, ibu punya password deh. Buka laptop kali pakai password. Jadi, ayo kita berangkat sekarang ya? Mas. Gak ada warung kopi nih. Kopi ngapa ngopi? Iya. Heh, kita tuh lagi nyari anak hilang si Kasim, sempet-sempetnya ngopi. Kalau di warung mie ayam, boleh tuh berhenti. Makan! Balikin meja mie ayamnya. Ya, makan lah! Masih berani aja yang ngemik di tengah hutan. Kalau penjualnya Suliman gimana nih? Iya juga sih. Ih, Ali bikin bulu hidung Pomi merinding aja ah. Oh, ini Ali ah, serem ah. Kok ayah kayak denger suara ya? Dap. Ini kayak gue kenal nih suaranya. Dap. Kemarin lagi kayak gini. Dap, ada tawon, Dap. Kasih ngajar aja tuh tawon. Kasih ngikutin aja. Lah, udah mandi jangan diikutin mulu. Ini makan dia aja. Pomi tunggu. Sini. Apa kita ngerayap aja ya? Iya, bener. Lu belakang, Dap. Ini lu duluan. Kita kayak perang begini. Iya, Dap. Kok nyari duit begini banget, Dap? Dap, kayaknya udah nggak ngejar lagi deh. Tuh, tawonnya. Tawon, ini makan temen gua aja nih. Jangan deh. Amit, amit. Ini nggak ada. Ngagetin bener berubah. Oh. Dap, mudah-mudahan nggak ada lagi, Dap ya. Iya nggak? Tidak. Gue yakin udah kagak ada nih tahun ini. Masa sampai sekarang ngikutin lagi? Nggak mungkin kan? Nggak mungkin. Namanya tawon. Berdua. Jangan berisik, nanti tahunnya denger. Udah deh, ayo kita cepet dah ke goa, ayo. Lu yang kagetin. Siapa lo kayak boneka Caki? Kok tahu? Hah? Nama ayah emang Caki. Ayah penyihir, penguasa hutan ini. Heh, mending lu ke salon. Rambut lu awet-awetan tuh. Ini emang gaya ayah. Style. Lu pada pasti mau ke gua emas ya? Kok tahu? Ya tahu lah. Semua orang yang lewat jalur sini pasti mau ke gua emas. Tapi jangan percaya. Itu semua hoax. Tidak ada gua emas di hutan ini. Loh, jelas-jelas saya kemarin dapat kalung, dapat gelang dari goa itu, bukan hoax. Berarti lu bocah yang beruntung ya. Oke. Baiklah, jika begitu Akan saya tunjukkan jalan menuju goa tersebut. Perhatikan baik-baik. Iya. Kalian tinggal lurus, lurus, lalu belok ke kanan. Kanan. Ada tukang bakso. Kiri ada tukang pempek. Putar balik. Balik. Tanya ke mereka. Bohong, jangan ikutin apa kata dia. Kalau kita belok ke kanan, kita bisa masuk jurang. Mending kita belok kiri aja kan? Lu bocah, bikin harkat derajat martabak ayah sebagai penyihir jatuh. Waduh. Akang kutuk lu jadi kodong. Ayo. Babe, tolongin aye. Aye kekurung di dalam gua. Gak tahu lagi password buat buka guanya apa. Percuma nih banyak harta, tapi aye nggak bisa ngambil. Bang Kasim! Ya ampun, Bang Kasim. Deket gini kayak rambutan cipelat. Kan dia kuning, pisang Ambon. Wah, sian nih. Waduh. Bang Kasim. Emas banyak banget deh. Bisa deh. Bisa lagi. Taruh. Ngapain lo? Nyuruh taruh, kalau suka lo ambil aja. Kan bukan punya lo. Punya siapa? Ya nggak tahu, taruh deh. Kalau kagak ada yang punya saya, kalau kagak diambil. Taruh, buruan. Gua cemilin konde lo. Hah? Taruh. Iya. Buruan. Bikin malu aja. Itu yang tangan kiri taruh. Lu tahu aja sih. Tawan. Gua cemilin pala lu. Makasih ya. Abang niatnya jahat sama lu. Tapi lu malah nolongin abang. Udah nggak apa-apa bang, yang penting kita selamat ya. Tapi sekarang Nya sama Babe lagi nunggu di rumah. Sepertinya kita harus keluar dari sini. Udah. Acara tali kasihnya berhenti dulu. Ntar penjahatnya datang, cepetan, ayo. Pok, kita bawa perhiasannya bareng-bareng yuk. Iya itu. Taruh! Jangan macam-macam. Bang, jangan serakah bang. Yang penting kita udah selamat. Harta mah bisa dicari, yang penting kita selamat. Nanti kapan-kapan kita balik lagi ke sini. Kan kita udah tahu nih password pintu goa. Udah, cepetan deh. Datang tuh. Udah lihat. Maling! Taruh! Ya maling taruh. Mana? Ye. Mau lihat aja. Mau aja. Taruh nggak? Apaan sih gitu doang aja. Ini nggak ada yang ngambil lagi deh. Gue tutup nih. Wah, kemana tuh si Kasim? Pasti ada yang nyamatin dia nih. Iya, nggak mungkin dia bisa bebas sendiri. Pasti ada yang nyelamatin. Ayo kita cari sekeliling goa ini. Tapi kok emasnya nggak dibawa? Iya ya. Aneh banget. Kok kayaknya ada gempa? Iya. Itu ada kadal. Itu T-Rex, bukan kadal. Yaudah, kita kabur. Hah? Ayo, ayo. Kabur, kabur. Woi netizen! Gimana ceritanya tadi? Seru gak? Kita dapat dua nih buat kita berdua ya. Maaf. Bang! Kopi habis, maaf. Lupa tadi beli. Kopinya habis. Terus adanya habis semuanya? Habis semuanya, Bang. Ya, nggak apa-apa dah. Oh, lah bukannya itu. Lah, ini handphone gua kemana ya? Ini pasti diambil nih sama dia nih. Waduh. Bungkus kuaci. Ya ampun, mending ngambil aja lo. Enggak, lo bilang nggak bisa ngeliat, ngapain ngeliat gue?